Näete? Mida vittu? Kits. Üksinda või? Ma loodan, et jäi filmi peale. Holy shit. Üksinda niimoodi. Keset teed seisis. Ma ei tea, ma loodan, et kitsi ei näha. Just sõitsin. Ma ei saanud aru alguses, mis asi see on. Mõtlesin, kas see on koer või mis asi. Natuke tõmbas sita jäädaks. Mõtlesin, et kas ta jookseb tee peale või mis saab. Mis stand-off olema hakkab. Ilus kits. Üksinda muidugi. Väga imelik. Anyway, täna siis... ma ei tea, mis see oli. Tinder match või? Täna siis ma olen päris kindel, et Polygon on kinni, aga lähme huvi pärast vaatame igaks juhuks. Ja kui on kinni, siis ma lähen Lehtse poole, sellepärast, et seal kuskil on üks krossirada, kus ma kunagi käisin. Ma lähen proovin selle üles otsida ja siis võiks natukene paaru panna. Also, ma olen natuke targemaks saanud, olen õppinud eelmisest videost ja timba saapad igaks juhuks jalas tavaliste tossude asemel. Sõidame! Nii. On kinni. Ei ole. Aga punane lipp, mis tähendab, et ei tohi minna vist. Infotahvel. No punane lipp, no ta ei lehvi, aga midagi ta siin teeb. Nii. Okei, ohualad, asjad, stardikuld ohualale minnes sead oma elu ohtu. No, nii palju kui ma mäletan, siis punane lipp tähendas, et ei tohi minna. Nii et läheme vaatama krossirada. Ma ei ole kindel, kas see on üldse õige tee, aga ma nüüd kuskil olen jõudnud. Üritame nüüd otsida. Vanast ajast ma mäletan, et tee oli selline, et sõitsid Lehtse poole, pöörasid paremale kuskile ja selline kruusatee oli ja siis pidi vasakule keerama. Ja kuskil, nagu siit ei olnud nähagi seda, aga enne metsatukka või kuskil minu arust oli. Aga võib-olla ma olen valest teest üldse pööranud ära, ma ei tea. Lähme vaatame. Mul on selline tunne, et ma olen juba valel teel. See ei ole see. Ei, jumala vale koht. Ei, pöörame kellegi talu. Selliste taludega on mul Deep Dark Fears. Kes teab, see vana papi, kes seal elab talus on ja natukene peast soe. Vaatab, et ma tulen mingi ATV-ga, tahan midagi varastada või midagi. Laseb mu maha. ATV põlema metsas, kuskil võib juppida haaval vana rauda ja ega keegi ei oska mind otsima ka tulla siia. Kui mind üles ei leiaks keegi. Deep Dark Fears. Trillid on ebamugavad. Näe, punane lehvib. Ei no, see on vale koht. Siit läheb ka mingi rada, aga kuhu, seda ei tea. Viibimine eluohtlik. Nüüd ma olen jõudnud järgmisse tee otsa. Lähme vaatame, kas see on õige koht. Ma olen suht kindel, et eelmine tee ots oli ikkagi õige, aga ma ei suutnud üles leida. Ma pean ühe sõbra käest küsima üle igaks juhuks, äkki tema mäletab. Temaga koos sai käidud.
What the fuck? Okei, story time. Ma ei kujuta ette, kuhu ma tulnud olen ja mida ma teen. Aga ma pulli pärast tulin siia. See tundus nagu omapärane koht olevat. Ja see tee, kus ma nüüd sõitsin, ma teadsin, et see on vale tee nagu. Miks siin niisugused oksad on? See on sketši. Pärast on mingi auk. Ma olen 28 aastat elanud Tapal ja ma ei ole neid maju elu sees ega seda teed näinud. Mida fucki? Mingi inimesed olid seal, mingi tootmistehas. What the fuck, esimest korda elus näen. People live here. What the fuck? Ja raudtee. Ma panen praeguseks kaamera kinni. No, et preservida akut. Mul käed nii läbi ATV-ga sõitmisest ja siis trenni tegemisest. Nii, ma olen nüüd esimese tee otsa juures tagasi ja mul on ikkagi niisugune tunne, et see peab õige olema. Aga ma ei tea, milline, kus kohast ära peab keerama, nii et ma proovin kõik need teed, mis vasakule viivad. Äkki leiame ikka koha üles. Mind huvitavad niisugused maha jäetud kohad. Huvitav, kas see on maha jäetud. Ma ei taha sinna minna pärast. Deep Dark Fear tuleb, laseb mind omanik maha, annab sigadele söödaks ja ongi puts. Siit ma ennem ei sõitnud. Katsetame seda. Esimene tee. Mul on vaja vaadata seda teed. Minu arust see oli mingi imelik taoline tee võib-olla isegi. Aga ma pole 100% kindel. Ma panen praegu kellegi kuradi põllu peal raisk. That looks cool. BMW-ga siia kanti igast ei saaks. No, tähendab, nii palju ma võin öelda, et ma olen jälle vales kohas ja mind väga ei huvita, mis siin toimuda võib. Keerame ümber, lähme tagasi. Tegelikult ma pean väikse põie ka maha panema. Ilus maja. What the fuck? Mis veekogu see on? Tere, ma pean vaatama üks. See tee on nii tuttav kuidagi, kus ma sõidan, aga samas kadunud. What the fuck? Kellegi jahipukk on siin või? Ahaa, vaata raiska. Okei, jahimehi me kiusama ei hakka. Las nad teevad oma asju. Siin muidugi vist praegu ei ole kedagi, aga ärme sinna mine. Pärast saame kuulda. See rada on nii sarnane, nagu oleks õige midagi, aga ma veekogu jälle ei mäleta vett nagu siin. Nagu oli niuke imelik kruusatee Sinka-Vonka ja poolin Eesti metsa sees kuskil. Tuuni. See ei ole õige koht. See ei ole. Oleks peab midagi snäkki kaasa võtma, kõht hakkab tüüaks minema. Ma ei tea, mis kell ka on. Lõunasöök on mul söömata. Kell on vist mingi 2 juba. Mul süda ei saa rahu, kui ma seal pool ära ei käi nagu. Nii et lähme vaatame ikkagi üle, mis seal toimub. Ma näen, vaata, mingid autod on seal. Türa, seal on krossirada. See ongi krossirada, ma juba näen. Joh, ei tii, kuidas ma saan sinna? Seal on mul tuttav auto isegi vist, kes sõidab krossi. Kõigil on kaanega kärud, krossikad on kaanega kärudes. Kuidas ma sinna saan? Nagu kuulete selle taga, siis tegemist ongi krossirajaga. Aga kahjuks sai mu GoPro eelmine aku perfektsel ajal tühjaks, et õiget emotsioonid peale ei jäänud, aga ühesõnaga ma tulin nüüd pikalt sõitsin, viimane footage, mis on sealt. Sõitsin sealt nüüd siit, sealt jookseb mingi oja ja siin on ka oja ees. Ma ei viitsi praegu ennast läbi märjaks teha, nii et ma pean otsima teise viisi, kuidas krossirajani saada. Also, ma ei tea, kurat, ma ei tahaks nagu munn olla, vaata. Piisakalt öeldes, et ma ei tea krossirajale nagu ATV-ga väga ronida, kui nad seal oma krossikatega sõidavad, et esiteks ma jään jalgu, teiseks neil on nagu rada sisse sõidetud, vaata. Ma selle raja keeran kohe tuksi. Isegi kui ma nüüd sinna sõitma ei saa, siis vähemalt ma leidsin üles selle. Mul oli uskumus kadunud juba, ma hakkasin vahepeal mõtlema, et nii, pohhui risk, ma lähen koju ära. Aga vedas.
ma tean, sinna oli keelumärk pandud. Keelumärgi kohast peab üle sõitma. Sinna tee peale ja keelumärgist läbi. Jah, niimoodi nad sinna saavad. Ma võtsin kraanivee kaasa. Mul on niuke tunne, et kui see kraanivesi lõpuks, kui ma nüüd jooma hakkan, sinna mull sisse tekkinud, ma niimoodi raputan seda. See keelumärk on see mingi bullshit reis. Pulkrapas. Ise tehtud, kurat. Jep. Õige koht. Ma ei tea, mis meeskonnad siin on, aga siin on mingid ametlikud mihed või. Jõudu! Oi, bled. Kui tundub, et siin on jõuga midagi peale hakata. Ei, kuradi huvitav lugu. Oi, bled. Ma 10 aastat tagasi omasin mingi krossikat ja ATV-d ja siis ma käisin siin sõitmas. 10 aastat tagasi. Ja nüüd ma siis, ma ei tea, ma 3 päeva järjest olen käinud ja otsinud seda kohta, kus õige koht on. Ja kuradi, nüüd siis lõpuks vaatasin, et kuradi autod ja kastiga on järelhaagisid. Mis on siin niisama ei ole järelhaagisid. Jõudsin õigesse kohta lõpuks välja mitu päeva otsima. Midagi ta tahab tegemist veel saada, aga laiaks on tehtud ju. Ja, ei no siin selles suhtes tal, ma ei saa aru, mis asi see käriseb, kuradi, kui gaasi maha võtad. Midagi käriseb tal peal. Mis kuradi kaudu te tulete siia? Sealt lauda juurest ja Sika-Oka. See tee sinna on ju? Okei. Lauda juurest Sika-Oka. Ma alguses panin kuradi mööda raiska, aga ma räägin kogemata, panin tähele teid. Inimesi on siin kuradi. Mõtlesin, et ma üksinda tulen siia, et kedagi teist ei olegi. Oli meeldiv suhelda igastahes, jõudu teile, ma panen edasi praegu. Ma praegu ei... Muidu ma oleks tahtnud võib-olla natuke sõita ka, aga ma ei hakka kiusama teisi poissidest. Ma räägin, Pille nii palju oleks sõitjaid ainult. Niuke huvitav lugu siis ma natuke ehmatsen. Leidsin üles krossi raja. Sõitma ei hakanud minema, tuli seal mingi 20 professionaalset krossi sõitjat ja nii edasi. Pole mõtet ennast lolliks tegema hakata. Äkki mõni teine kord saab mõne tiiru teha. Aga nüüd on vähemalt teada, kus kohas on. Nüüd ma lähen koju ja siis võib-olla kalale paadiga, võib-olla mitte. Igastahes kohtume järgmine kord. Tšau!